Kipah lheh in keiho hi Leimakhong langa kona hung kahiuvin. Kahung nom lheh vang uvin lampi boina hahsat jeh in kahung vah thei pouvin. Nao hi school kaina assembly bolna uva hin khatvei hi ana lhuh in, hichea pat a chu hapta masa, tu hapta pa Monday, tu lang chu ahitan, alhuhna ahin akeng ho jouse hi che thei talouvin, akhut ho che thei talouvin. Lunggim tah in aum lai uva chun, in a hin dammo hung ve, hung houvin. Hichea chun taona ihin neipeh pui, ihung neipeh uvin hichea chun ama hi koi koi leu hen, sisi ache ding hin, langa hi GMFDI a hin pui pai jeng uvin, agangthei pen a chun iti uvin. Ati jeh chun, keihon jong Jiri lang thuboi toh lampi hi ikhat jani a chun kicha sasa kahung u ahin. Hichun tu inkah hin Pathen loupina hi kamudoh tah jeh uvin Pathen chungin kipa thu kasei uvin ahi. Boina tamlou dan sei dan. Kakipah e, Pathen loupina changin. Keiho, kahung nau hi, kahung lang uva chun, kahung pom lut tho ahin, jan lhang chu imu thei louva hi jan li jan nga lang hin kaum u ahitan. Amen. Hallelujah. Hichea hin keihon jong, hitia hin lang hi ngaichatna kanei uvin ahivangin, ROP hi che thei ni, che thei lou nikho umin. Hichun jani a chun thi le thi hin le hin tia hi kahung chop jeng uva lang hi taona ngaichatna hi, damna ngaichatna hi. Hallelujah. Pathen loupina kiphonna hi kahung bel jeng u ahi ti hi. Ipi la, Pathen loupina dinga gaphondoh le kipana thu gasei ahi, kakipah e. Kipa um lheh jenge, ROP che ji ahi a chu jan hi a chu kakihetto lou vang uva chu kahung kilhon lhon khom mai thei u ahin na. Thakhat na gari hi kijot khom ahin. An lhadoh tah uva chu kingah to ji a hita chu hung kihung ahin. Pathen jal in mihing a tahsa damlou che thei talou. Tunia hilai a ilah uva lhai thei a um pa chu Pathen apehpeh na loupina imusah jeh uvin Pathen thangvah in um tahen. Ken kasei ban chu Pathen loupina ding ahi jeh in chomcha khat na kahin sei ding ahi intin, kapa toh kahung kimuton, atahsa chu a-oi ha kisim a pengpeng jeng ahin. Ana tho olna lou jong chu asangpen a kikap mai tan. Akikap ma hile pungkal khat angah jou tapon. Hitichun kalhun a pat chu apengpeng jengin, an le tui don thei talou, hita chu aumin le vet le um jin, kaum sot nom, akoma chu kaum a le, ana chu kathoh hu thei lou jeh chun, kapuna jin pam langa kaum jin. Ata chu kaum e le athoh lel behseh phat in ka u koma, he o, ahipoi, kap kit taute kati a le, pungkal 5 le 6 beh a kikap lou a le, hiche boi, ha kap vang se kit ding ahi ti, athoh lel jeh chun, pung 4 a kalhun jou, pung 4 a chun khatvei kap uvin. Hichea chun akap jou uva hi bu themkhat aneh man le kati uva, bu kanehsah kit uva le, pung makhai cha ngah jou kit tapon, anat chun. Hita chun a-oi kisim a peng, apeng jengin, amit asing chuh chuh jin, achu vet lel chu um lheh jengin. Phat na chun vailhun a nilhah a maicham sem ding kiti chu, hiche dinmun a chu kisem thei lou ding dinmun a um tan. Hia chun pung 9 chu kangah doh kham ham kit uva, athoh lel vang chu kangah sah uvin. Pung 9 chu injection chu kabol kit u. Kabol jou jou a hi themkhat anat thoh olna chun ahu themkhat ajah pen aphat dom pen hin maicham sem doh ute kati uvin. Nilhah hi ka inneipun maicham chu conduct in. Hoitah maicham kasem uvin. Lunggil tah in Pathen henga adamna dinga katao lou u ahi. Damna dinga kitao lou u ahi. Thi le hin chu Pathen khut a um ahi chun Pathen hinkho neipa nang nahi, hijongle tehse kum tam ahitan, hiche nat thoh gim ahin vang ahinkho beisah ahin ti Pathen koma katao u ahitai. Ahijeh chu kahung tao uvin ahile, Pathen jal in, Amen kati jou uva hin, ama hin ahin seitan. Taona iman jou uva pat chun boi, katahsa hi kikhelna khat, ipi ham kati hi, ajang sot sot in, keima tahsa nahon vang hepouvin atin, Pathen in eidamsah e ahin tin, damna ahung changin, ahile ken jong kagel in, Pathen hichea dinga hi eipui ahi de o, chua hi che dinga kapa thohgimna ho hi, hichea dinga kagache hi angaisah jeh a eisol hinte ti chu kei le kei kaki confirm in. Hiche lai katahsan na chu ipi ham ti lai thuphon a chu. thuphon in asei chu, tahsanna a bou na katoh ahi ti chu. Tahsan umlouna na katong thei poi ti chu. Tahsanna neitah kache ahin katahsanna chu Pakai koma anat thugimna aumlouna katao ding Pathen alah mangpi ding ti kalunga tahsanna nei puma kache ahin. Adamna dinga vang thum dinga che kahipoi. Hichun chan kahung tao uvin le Pathen jalin, garin eilo nilhum kei toh. Ahile nilhum kei lam kijot toh chun kapa dammo toh chun kalel behseh jeh chun taona kaman jou jou chu akoma chu kei hi ka imut ahitan. Ka imut na ahile khomang mai tabanga, ipi ham, kho theilouvin khovah ken chat lou ben ka imun. Chijan chu kapa thoh le la imu theilou pa chu nomtah imu khovah kei a. Ahile jingkah hin kanu koma khun kithou tate ahin ti chu. Kithou tate ante ahung kithou in. Nidanga ajun e amuna kibupa chu adingdoh in. Veranda langa adingdoh in touna nisa lum aga oi in. Ajeh chun ahin puilut kit uvin. Hiche nilhum kei a kani chun nilhum kei chun. Hiche natna jeh chun gimna toh tapa oi sip tapon. Kipah tah lungmong sel in ka um nilhum uvin. Nilhah in maicham kasem kit uvin kapan pin se boi. Kei hilou a dam ding kahipoi, taona a kadam ding ahi, ahin tin. Hichun taonan ha del in hin del in tin. Hiche kapa damna kasei nom chu hilai muna tahsan chaten taona in hin del u toh. U le nao khat in in lungthimpi a phone ihin bol a. Napa dinga tujan in maicham kahin sem e ti ho jal a kapa dam ahi tin. Tuna ho jouse jal a Pathen loupina kahin pon in tin. Jan hi kahung doh kon a, jan hi jingkah chu ipi ti kitam tile anu lupna akithouvin. Mai aman ga kiphet thei tan. Mai ga kiphet thei le train ho jong ama che thei tan. Ahivanga chu anatna chu ivetna hi, a case chu ivetna hi le upai umlou hi. Doctor ho langa hung kan report ho chu kan vetsah uva le upai aum tapoi. Ama vang hi ahi theilou hi ti chan geiya chu lang ho in confirm piu. Hilanga ho report chu, a report chu langa ho a doctor pa sei jong chu ka oimo nau hilouva. Hilanga chu Churachandpur langa doctor ho jong hi kivetsah mong mong le, ipi ti am chance um thei dem ti chan chu ka ve uvin hilanga hon jong langa sei chu kibang chen in. Tahsa mihinga dingin vang, a report le a result chu ivetna le kinepna umlou ahi. Ahinla ka che uva, ka kalson uvin. Tujan hi jingkah chun, mai kiphet in, in vailhah uvin, maicham phatecha in sempi uvin, in vailhah uvin, gate chan a gari mun chan gei ei thaina hung doh thei in. Tuni jan hi kahung lhun hepa, in kalhung tai, kati le katha nom e, kakipah e, ahin tin. Ahile tu jingkah kahung doh kona chu phone in bol in, jan hi a-o sangin tuni a-o atheng kit in. Ka chena pa hi Pathen in thilgon hi dam kati he, achu aman jong Pathen loupina dinga kadam ding ahi, atin. Hichun tunia tahsanna jal a natong pa chun, itahsanna uva itao khompi nau jal in, ka chena hi losam nom louvin. Peng peng hen lang hile, iti kahin dalhah thei ding ham. Kahin dalhah thei lou hel ding ahin. Hilai muna tahsan chate nei taopi jal uva kapa toh nomtah a, dammona, nikho phat vang chu thil chom um intin, hinkho neipa chu ama thu thu hitan tin hijongle, nat thuhgimna umna, umlouna dinga itaona ho Pathen in ahinsan a, damsel cha kahung kivailhah thei uva tuni nangho lah a kipa thu sei thei a eikoipa Pathen kahin thangvah e. Hiche chu ama hin, hilai taona hung chu, mipi koma boi kipa thu ihin seipeh o, ti chu tu jingkah chu ahin sei in. Atua avet ding ahi, jan hi khatvei nia thuphon jong chu ama lupna muna hoitah a avetna. Hilai mun hi alhangai a kap kap jeng ahin. In vailhah konin jong ka e, kathang ase e, kahung nom e, ahinla kadinmun hiche hungna ding akitoh thei tapon. Hilai mun hi kalhangai in kakap kap jeng ji e atin. Hilai mun hi tahsanna neitah aman jong niseh a idinmun ho, ikimanchahna ho avet jing jing ahi toh kilhonin. Dangka 500 ihin pohsah in. 500 ihin pohsah hi thil dang dang asei pon. Evangelist nu mong mong napeh ding. Tehse ho lunggel chu na. Alungdam dam na dai bol a pha e kati a. Evangelist nu kom mong mong a napeh ding. Taona ihin manpi kit ding ahi ti chu ihin thutoh ding ahin. Hia chu jingkah langa kahung le ama ana umlou jeh chun kikhen phat le chu. Ka chena ho, Pathen in eilhonpi a, molpho lou a ihin kilesah a. Kipah tah a tuna Pathen in thangvah khom theinau report chomcha kahin pe na. Ka chena chu chang chu hung hi intin. Tua hi taona masapen a taona lah khom ina nei diu hi intin. Taona ngaichat. Hilai muna taona ngaichatna maicham hung kisem a itaona ho hi. Athon in aumpoi ti chu keima insung. insung tang phutchetna ma hi jeh in, taona ngaichat ho hin phong inge kate. Ka insung mite nataonau kahin ngaicha e, India Post GDS a kathilbol hi kalolhin theina dingin neihin taopeh leu chun kalolhin ding kakinem e, keima Lamngaiching maicham dangka 50. Abana Nu Neiching, ama hi apa umtalou ahin, achate jousen aneo a patna houbung in avetkol uva, achop mu ahin, aman jong hiche calendar hi ahoubung u kithopina dinga bol thei chan abol ahi, calendar price 50 apat anom chan ikithopina ahin pe thei ahi. Hiche pen hi ajou phat tile tua khan phun thucheng pa hile, chaga na, anu apa umtalou hon calendar hi kithopina dinga ihol a ahi, ajou phat tile hung kijoh ding ahin, aman chu 2025 calendar hoi ding tan, kum thah a pa, aman chu dangka 50 nga a ina chohpeh thei u ahi. Hiche pa chu mipin kimoh joh le, joh ipi jeh a chu ana la lou jong um thei u ahi a chu, a condition agenthei nau, ahahsat nau pa chu, hiche chu jou phat tile hiche chu aphat hung kibol nan tin, hiche chu ina a condition u isei lhah u hiche chu hin tin, abana taona ngaichat, insung mite henga taona ngaichat, neitaopeh na jal uvin, lhai le medical ka, achai jin, mabana alolhin kit na din nataonau kangaicha kit e, keima anu Lhingboi. Abana, taona ngaicha, maicham semna kachapa Lamminlen in SSC exam date 18/11/2024 ni le abol ding ahin, katahsan chan khompi ho alolhin na dingin taopeh ute, maicham hin sem apa keima Pa Pausei. Insung mite taona jal in kachapa jong medical exam chan lolhinna anei jeh in kakipah e. Chule mabana jong January le written exam um kit ding ahin, Pathen in amapui jinga alolhinna anei kit na dingin nataonau kangaicha kit e, keima anu Lamchong M Sunggil. Abana, kangailut ka insung mite, kachapa Goulal Mizoram a um ahin, anatna hi ajah noiya apom anai pot pot jeng, ka insung miten taopeh leu hen dam ding ahi ti kakinepna ahi, keima apa Thangneo Molngat, maicham dangka 100. Abana, ka insung mite ho, tumasanga katupa Lalgoulen, OPC atin, na a, ICU a um chu itaonau jal in adamsel tai, keima api in kipana maicham dangka 500 in kahin sem e, kipana maicham hi e. Chuho jouse a ding toh kipa thu jong nasei utin, chukit le tu le tu a hi, in noiya hi counselling che jing lai hi toh kilhona, counsellor ho, akithopi ho, chukit le huhhingna ngaicha ho jouse, athona kile lou hila kipah tah a counselling chai a um theina dingin jong, taona nakop utin, eima mimal hina ingaichat ho jouse u Pathen henga kilhan thengna toh nanei utin, ibonchauvin taona namang utin, taochaina eineipi ding Pastor Seiboi in, mipi het dinga taochaina hin nei ding ahi, natao taote.